1, 2, 3, come on! Sebakul, oh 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 sebakul, serial Baba dan Kubil. BT ngapain tuh? Ah, samperin ah. Siapa tahu ada kopi gratisan. Alhamdulillah rumahnya udah jadi. Pagar juga nih baru buat jadi nih. Ah, mau jalan-jalan dulu ah, mau refreshing dulu ah, biar nggak pusing. Kacamata ribet amat sih. BT. Ya, mau kemana? Depan biasa nyari kopi dulu. Ya. Aduh. Ngapain tuh BT? Lagi ini makanan. Bakal apaan gituan? Buat makan ternak, Bil. Oh, ada-ada aja emang makan ternak gituan ya? Iya. Ih, kayaknya buat BRT makan juga kan. Enak aja, makan ternak lah. Ih, dasar lo. Orang makanan ternak kok. Ngomong-ngomong, gue mau jalan kemana ya? Sendirian doang ini. Ke mall aja ya? Enggak lah, ke taman aja dah, yang gratis. Gua kesel banget rasanya ini sama Inya. Nyuruh gua kawin mulu. Kata kawin gampang kali. Udah tahu gua demennya sama Bang Kubil, makanya suruh kawin mulu. Udah buat sama si Inya dah. Ngomong-ngomong ini siang apa malam ya? Gelap banget. Oh iya ya, gua pakai kacamata ya. Kan siang ya. Kacamata mahal nih. Pakai lagi ya. Keren nih, gua kayak artis ya. Widih, mau kemana nih? Mamanya rapi bener nih. Ngapain lu nanya-nanya? Ya, mau kemana kek? Misalnya nyak. Ye, nyentik bangetnya. Lagi lu ngerayunya aja lu, ada maunya lu ya, menya lu ya. Ye, rayu, bukan yang ngerayu kita mah. Ini mah beneran rumahnya. Ngomong-ngomong lu, iteman Bil. Buset, iteman, parah bener nih ya. Bener dah. Nggak pakai topi, bukan hitam. Tuh, kacamata buka. Ya buset, ini mah kacamata mama mahal. Masa coba buka? Lah emang udah hitam. Tapi gua kalau ngeliat yang hijau-hijau begini, gua rasanya pengen nyanyi aja ya. Daripada gua kesel mulu, ini gua nyanyi aja kali ya. Ya elah, ini ada pohon. Lagian lu ngapain nanya-nanya nya? Mau kemana kek urusan nya? Wah, iyalah ditanya begitu aja segitu sewotnya. Ya udah ah, saya begini dulu dah. Ah, lu mau ketemu si Maimunah kali lu. Gua jelas ketemu si Maimunah. Yah, anaknya kayak gelindingan aja lu pakai diketemuin. Gua gak ogah. Males. Ah, mana lagi sih? Lah, lu ngapain situ, Po? Asus. Dari apaan? Buset anjing lu. Buset anjing yang ke gua dong. Saya beneran ada anjing, kemana tuh anjingnya ya? Sampah ya sekarang ya? Buset ya kagak, iya lo. Gua jadi supir sampah. Ada orang mirip. Buset suwe banget lo. Mau kemana lo? Kopi dulu. Oh, orang kopi depan lo. Bilang aja lo mau ke rumah si Maimunah lo ya. Ah, Maimunah lagi. Alah, gua ikutin lah. Si Kubil lah. Kemana tuh orangnya? Lah, ini nyampe taman ini ya. Coba jalan sendirian. Coba kalau nempuh idam enak banget ini. Bener, Bay. Lah kita nyanyiin dia. Nyanyiin dia mah gua kagak bisa. Ya elah, Kita Bang. dangdutan aja. Mai, lu ngapa jadi kayak orang stres begitu? Ya habisnya nonya bikin aja kesel mulu aja disuruh kawin-kawin mulu Bang Kubil. Lah kan yang demennya sama Bang Kubil. Lu mah nggak kira-kira. Kalau minta kawin jangan sama gua. Ya, Lu bisa yang lain dulu. Lah ya demenannya Bang Kubil Belum bagaimana? punya duit lu minta kawin sama gua. Ya makanya Bang kerja yang bener apa Bang? Kerja mah udah, saban hari gua jalan, Ya, boro-boro jalan. ada kerjaan. Jalan doang. Ah, lu bisa banget. Udah mendingan lu ikut gua sini, jangan di situ Kemana lu. sih, Bang? Kayak kambing dicancang aja lu. Ini tempat begini enak nih. Lah, abang bisa naik lah ya bagaimana naiknya? Ya lu loncat kek, mau gimana kek? Mobil ya? Udah kemana ya itu orang? Nah, itu bener kan tuh. Gua juga sama nih. Bener kan tuh. Gue sama Maimunah pacaran. Kok mau lihat ah. Ah, ya bener no. Ah, ya bener kan no. Pacaran berduaan. Ah, gue bilangin Sinya ah. Biar dia diomelin sama Sinya. Enak banget sih Kubil. Pacaran sama Maimunah. Ya, bagaimana ini ya Bang ya? Ya nggak gimana-gimana sebenarnya mah. Saya kawin, lelakiannya kagak ada. Lah kan aja demen. Nah, tuh nya kayaknya tuh. Nah! Nah! Lu siapa ya? Ya elah, buka dulu apanya kacamatanya. Lah buset po Ida. Kayak kawin muda apa Bang Kubil kalau demen sama ayah mah Bang Kubil kawinin ayah kek. Lu kalau ngomong ada aja lu. Ya, saya kan pengen maunya sama Bang Kubil doang, Bang. Sama yang lain sono, lu maunya sama gua lu. Habis Gua kasih tahu sama lu ya. Orang kawin itu kudu banyak persiapannya. Iya, Bang. Duitnya kudu siap, tenaganya kudu siap, lahir batinnya harus siap. Po Ida ya? Buset, biasa aja kalinya lah abong-abong itu mas mulu. Po Ida mah begitu kebiasaan, ngomongnya mas mulu. Ya punya usaha, udah Usaha Bang, tenang apaan aja. lu? Ya ono warung, Bang. Tenang aja, Pak Bang. Lah, Ya elah. lu mah ngewarung juga kayak lagu kayak kentut, terkencing, terkentut, terkencing, terkentut. Yang penting mah abang kawinin ayah dulu daripada ibu yang sama nyan lah, ngomel-ngomel mulu, jual kawin mulu, ah elah. Ah, Ribet banget ada dah. aja emang nyalunya aja. Ini rapi amat ini Jai lah. Po Ida mah kebiasaan dah begitu dah. Nganin saya mulu. Ya, ngomong-ngomong nih ya. Saya tadi ketemu si Maimunah. Di mana? Di situ sama si Kubil. Lagi ngapain dia? Dia lagi ngapain? Lagi berduaan. Lah itu sih Po Ida diem aja orang mau ngomelin. Si Maimunah suruh pulang. Ah, si Kubil kurang ajar ya, katanya nggak mau ketemu si Maimunah. Dari tadi saya nyari si Maimunah. Kata saya si Maimunah kemana nih kagak pulang-pulang? Nya, saya nyariinnya dari tadi. Ter. Saya barusan ketemu si Kubil di situ. Dia bilang katanya nggak mau ketemu si Maimunah. Emang kurang ajar. Saya lihat, nah, tuh si Maimunah di situ berduaan sama si Kubil. Mpok Ida jangan bohong. Beneran. Nya mau ngeliat? Biarin tak si Kubil. Dia bilang katanya nggak mau ketemu si Maimunah. Di mana? Ayo coba yuk. Ayo, ayo, ikutan ayo. Saya unjukin nih tempatnya, nya. Di sini lah, nya. No, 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 lihat tuh si Kubil, no. Oh sama Mpok Ida saya nggak kelihatan. Lah Kayaknya ayo juga nggak kelihatan. lah, ini bolongannya kecil banget. Lah tapi ya ayo nggak kelihatan, no. Lah situ mah enak. Udah ngeliat nggak mah? Tuh, tuh, tuh. Kan bener kan? Itu dia main megang-megang pano. Pasti dipukulin. Iya, kita kesana. Kubil! Katanya lu nggak mau ketemu si Maimunah. Tadi ketemunya. Nya, nya, Heh, lu jangan bangunin, Mai. Ngapain si Kubil? Lu bangun-bangunin. nya, nya. Nya, ya lu lagi apa lu mukanya? Dipukulin taunya si Maimunahnya. Gua nih, lu makan sendal nih. Lah, tadi gua ngeliat dia. Dukunin tuh si Kubil. Eh, si Maimunah. Makan dukun enak aja lu. Kan tadi gua ngeliat lu ngajakin Maimunah makan cilok. Makan cilok di mana? Lu di jalanan. Tadi emang lu ketemunya kan, lu bilang katanya nggak mau jalan-jalan sama si Maimunah lagi. Ini buktinya. Dah, nyerocos aja. Bukan begitu, Mai. Lu ngapa? Diajak-ajak dia mau mulu. Bener, benernya. Bener dipukulin dia nya. Lu lagi makan dukun-dukun aja nih, lu nih, makanannya nih, rumput. Kalau lu mau kawin jangan sama si Maimunah. Si Maimunah mau dijodohin. Lu mau kawin kambing lu kawinin. Kucing lu kawinin. Jangan anak gua lu kawinin. Nya, nggak kira-kira aku suruh kawin sama kambing, yang bener dong. Udah punya jangan marah-marah mulu ah. Bukan masalah begitu, si Kubil ngomongnya sama mama lu. Tahu, Marah-marah. Udah kalau lu mau kawin sama dia, lu kawinin kambing no, lu kawinin kucing no. Nya mah. Si Maimunah. Lagi si empo, ah elah Yang manas-manasin lagi nyatu nih. Wah, pelet kalinya. Pelet, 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 pelet. Udah Maimunah lu diam aja, nggak belain dia mulu Maimunah. Kan ada lagu pelet cinta ya elah si empo. Tapi dia udah ngomong, katanya nggak mau sama lu. Tadinya ketemu, kenapa? Masih mau sama lu lagi? Pok, bawa pulang sih, Pok. Ah, Gua pulang angguran ini tuh nyatu mendingan. Lu pernah dibayar gua berapa? Gua suruh bawa pulangnya. Gua kena penyakit panas nih. Udah beli anak sumang sana mendingan. Udah, Bang, Bang, udah. Emang si Kubil mah rada-rada, nganing mulu. Iya, jadi Ih, parah. kabur, Bang. Nya mah bikin puyeng. Ngomel-ngomel Eh, Mai, mulu. pulang, Mai, pulang lu pulang. Dan dia kawin sama kucing aja, suruh kawin sama kucing. Ayo pulang, pulang, Mai, pulang. Lu kan udah bilangin, jangan ketemu si Kubil lagi. Emang kenapa lu ketemu si Kubil lagi? Nya ngobrol doang ya. Ayo, Po, ikut aja. Buset, gua melayang lama banget. Begitu ada-ada aja lagi. Pegang, Po, pegang, Po, tuh. Iya. Lu kebiasaan lu. Udah jangan bilangin. Jangan ngajak-ngajak si Maimunah. Kenapa lu? Ya, Kebiasaan emang lu, kebiasaan lu. Katanya lu dijanji sama Maimunah. Terus kenapa? Terus, ada lagi lu. Lu nggak aja lu. Lu kalau udah demen-demen. Lu bilang katanya demen sama anak gua, ha? Bohong lu ya, bohong lu. Terus, mengapa sih terus? Lu diam Maimunah, lu diam. Pegangin, Po, pegangin, Po. Ini lagi kebiasaan. Lu kedemen. Lu gua kebiasaan lu. Gua tadi tidur sama lu. Dia mau jodohin. Kebiasaan. Diam lu, Mai. Elah sih nya. Diam lu, Bil. Pok, udah, Awas Pok. lu ya, jangan dukun-dukunin si Maimunah lagi lu. Ntar nggak ngomel lagi Gua mah ngomongnya dukun-dukun mulu, ya elah. Lah, lu kayaknya cinta banget sama si Kubil. Ya ampun, demen banget manas-manasin nyai ya. Udah tau Lah, nyai emang orang ya bener begitu. kali. Kagak, Po. Ah. Ya, kurang ajar lu emang lu ya. Aduh, lu sudah ketinggalan. Agak ketinggalan. Sebakul, oh, sebakul. Mama PA. Seriang, barang dan kubil. Sebakul, oh, sebakul. Seriangnya, baba dan kubil. Si kubil, omongannya sebakul. Si baba, mukanya lempeng. Si baba, sering dikadalin. Si kubil, jadi biang kerok.